Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министрӗ Алла Самойлова паян журналистсемпе тӗл пулчӗ. Пурне те пӗр ыйту шухӑшлаттарать. Мӗншӗн поликлиникӑсенче яланах черет вӑрӑм? Тата ҫынсене хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме мӗн чӑрмантарать? Тӗлпулура Алла Самойлова медицинӑри ҫитӗнӳсем ҫинчен асӑннипе пӗрлех ҫитменлӗхсене те пытармарӗ. Чи пӑшӑрхантараканни пирӗн республикӑра тин ҫуралнӑ пепкесен хушшинче ҫав-ҫавах вилекенсем те пурри. Ҫапах ку енӗпе ытти регионсен хушшинче пирӗн кӑтартусем аптӑрамаҫҫӗ. Алла Самойлова ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, паянхи куна районсенчи ача ҫуратмалли центрсем хупӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пулас аннесем пурте тенӗ пекех Шупашкарти профессионаллӑ перинаталлӑ центрсене пулӑшу ыйтма пыраҫҫӗ. Ҫакнашкал централизаци чӗрепе юн тымар чирӗсене сиплекен службӑсене те пырса тивнӗ. Унти пысӑк пахалӑхлӑ технологисене пула вилекенсен шучӗ те чакнӑ тет министр.